Шабан, Рэмэдан мазэхэм и пэублэр Алыхьым жиӏэмэ, пщэдей техуэу апхуэдэу щытщ. Тхьэм жиӏэмэ, мис Рэджэб мазэм и пэублэ жыхуэтӏэр Тхьэуэ закъуэмикӏ а нэхъ лъапӏэ дыдэу игъэлъэпӏа мазэхэм языхэз Рэджэб мазэ жыхуэтӏэр. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмрикӏ мы мазэхэр къыщынэблэгъам и деж, адрей мазэхэм хуэдэу сытми ауэ зэрекӏуэкӏым хуэдэу иримыгъэкӏуэкӏыу, нэхъ гулъытэ хуищӏу щыта мы мазэ лъапӏэхэм. Псалъэм щхьэкӏэрэ, Рэджэб мазэм и деж Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр зэрыхузэфӏэкӏкӏэрэ хэнэщӏыхьу щыта мы мазэ лъапӏэм, Рэджэб мазэм. Адэкӏэ, Шабан мазэм техуауэ, уеблэмэ и зэхуэдитӏыр хэнэщӏыкӏыу зэрыщытар, зэхуэдитӏыр и нэщӏу зэрыщытар. Аишэту ди анэм къытлъигъэӏэсыжауэ къыджиӏэжауэ щытщ. Аишэту ди анэм икӏи жиӏэжащ мыпхуэдэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам, Рэмэдан мазэм нэщӏ мазэ лъапӏэм къыщинэмыщӏа, нэхъыбэ дыдэу зыхэнэщӏыхьу щытахэр мы мазищхэм, Рэмэданым къыщинэмыщӏа, Шабан мазэр жиӏэри мис апхуэдэу тепсэлъыхьу щыта. Аишэту ди анэр. Аращикӏ, мис апхуэдизу ислъам диным и дежым лъабжьэ зыубыда, мис мы мазищ лъапӏэм, Алыхьым жиӏэмэ, Рэджэб мазэм и щӏэдзапӏэщ, пщэдей дыпсэуу щыту щытмэ, нэху дыкъикӏым, Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуауэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мис мы мазищыр къыщынэблагъэм и деж ислъам диным ипэ, нтӏэ, гьэрып щӏыналъэм и дежым щыпсэу цӏыхухэмикӏ диныр ямыӏыгъыу щытами, а зэманым щыӏа динхэр, уеблэу щытмэ, мушрикхэри, фӏэщхъуныгъэ зиӏэри, зимыӏэри зыгуэрым и жыӏэкӏэу, ислъам диным ипэ щыӏа цӏыхухэмикӏ Мы мазищым и лъапӏэныгъэр ящӏу щыта, нтӏэ, ижь-ижьыж лъандэрэ ислъам диным ипэ икӏ дин ӏэджэ щыӏа, бегъымбар ӏэджэ щыӏа. Апхуэдэу зэрыжиӏэр Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къеӏуатэр Аллаху Тэхьэлам. Къурӏэным и кӏуэцӏкӏэрэ бегъымбару минищэрэ 10 тӏощӏрэ минипщӏрэ къызэрыкӏуар. Уеблэу щытмэ, бегъымбар къызыхуэмыкӏуа лъэпкъ зыри къэмынауэ жыпӏэ хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ абы ипкъ иткӏэрэ. Аращикӏ, ислъам диным и япэ икӏ а щӏыпӏэм щыпсэуа цӏыхухэм апхуэдэу хьэлэмэту хабзэшхуэхэри яхэлъу щыта. Мис мы мазищыр къыщынэблэгъам и деж апхуэдэ хабзэ яӏэти, сыт хуэдэ щӏэпхъаджагъэри, сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэри зы лъэныкъуэкӏэрэ ягъэтӏылъу щыта. Нтӏэ, лъыщӏэж жыпӏэн, цӏыху укӏ жыпӏэн, зауэхэр жыпӏэн, къинэмыщӏахэр жыпӏэн, нтӏэ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэрикӏ лъэныкъуэ ирагъэкӏуэтрэ зрагъэтӏылъэкӏрэ, мис мы мазищ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ мамыру цӏыхухэр псэууэ щыта. Рэджэб, Шабан, Рэмэдан мазэр къыщынэсам и деж, мис мазищ къыщынэблэ къыщысам и деж, а зэманым щыӏа цӏыхухэр, а щӏыпӏэм щыпсэуа цӏыхухэм ящӏэт. А мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ мамырагъэ зэрыщыӏэнур, мыхъумыщӏагъэ зыри зэремыкӏуэкӏынур, абы ипкъ иткӏэрэ зауэ-банэрикӏ, лъыщӏэжхэрикӏ, цӏыху укӏхэри сыт зиӏысрикӏ, сыт зищӏысрикӏ лъэныкъуэ ирагъэтӏылъэкӏрэ, адрей мазэхэм хуэмыдэу мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхухэр мамыру дунейм тетхэу щыта. Арщхьэкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мо зэ дыщызеплъыжым и деж, иджырей зэманым дыздэкӏуам и деж, ди дунейр Алыхьым ещӏэри, и мазэм емылъытауэ, махуэми емылъытауэ, нэгъуэщӏхэми емылъытауэ жыпӏэ хъунущ. Тӏэкӏу мамырагъэр димыӏэжу мис апхуэдэу дыкъэнащи. Тхьэуэ закъуэм долъэӏур икӏи дугьа дощӏрикӏ. Дэ тхузэфӏэкӏкъым, я Аллахьу зи закъуэ, мы дунейм щекӏуэкӏ мыхъумыщӏагъэхэр дгъэувыӏэнуикӏ, я Аллахьу зи закъуэ. Уэ къыддэӏэпыкъуи, мис мы мазэ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ, и хьэтыркӏэрэ ди дуней дызытетым и кӏэщӏыпӏэкӏэрэ мамырагъэ къытхутеплъхьэжыну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зэрыжытӏам хуэдэу, Рэджэб мазэр, Шабан мазэр, Рэмэдан мазэр, Аллаху Тэхьэлам а нэхъ лъапӏэ дыдэу игъэлъэпӏа мазэхэм языхэзщ. Икӏи, мис мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрикӏ. Аллаху Тэхьэлам жэщ лъапӏэхэри къигъэкӏуауэ мис апхуэдэу щытщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ абыхэм псоми нэхърэ муслъымэным и дежкӏэрэ нэхъ гукъинэжу диӏэр пэжӏэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж дуней хъурей псом тет муслъымэнхэм щекӏуэкӏхэм дгъэлъапӏэ Къэдыр жэщ лъапӏэр, пэжкъэ, Къэдыр жэщ лъапӏэр. Абы къыщинэмыщӏа, мис пщэдей Алыхьым жиӏэмэ нэху дыкъикӏыу щыту щытмэ, дызытехьэну махуэм, нтӏэ, мис мы щӏышылэм тӏощӏрэ ещанэ, нобэ тӏощӏрэ етӏуанэ, тхьэмахуэ махуэ, пщэдей блыщхьэщи, Алыхьым жиӏэмэ, блыщхьэщи, щӏышылэм и тӏощӏрэ щыр Рэджэб мазэм япэ махуэу мис апхуэдэу щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, езы Рэджэб мазэр лъапӏэу, лъапӏэ дыдэу зэрыщытым хуэдэу, мис мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ хэгъэпщкӏухьауэ жэщ лъапӏэхэр иӏэщ. Мис а жэщ лъапӏэхэмикӏ хьэлэмэту гъэщӏэгъуэну ӏуэхугъуэхэри къэхъуауэ мис апхуэдэу щытщ. Икӏи Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэллэмикӏ мы жэщ лъапӏэхэм и дежи тепсэлъыхьауэ апхуэдэуи щытщ. Щытхъуащ, зэрыхузэфӏэкӏкӏэри игъэлъэпӏащ, зэрыхузэфӏэкӏкӏэрэ зэрыхуэфащэм хуэдэу ирихьэкӏащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэллэмым. Икӏи дэ хэмикӏ хабзэ дахэхэр къытхуигъэнауэ апхуэдэу щытщ. Аращи, Рэджэб мазэм япэ дыдэ узрихьэлӏэ жумгьэ пшыхьыр, Алыхьым жиӏэмэ, егъэлеяуэ жэщ лъапӏэхэм языхэзщ, абы муслъымэнхэрикӏ адыгэ лъэпкърикӏ дызэреджэр Рэгъэӏиб жэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Рэджэб мазэм япэ дызрихьэлӏэ джумгьэ пшыхьыр, Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, Рэджэб мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщыр, мис абы сыткӏэрэ деджэрэ, дунеижьым тет муслъымэн псорикӏ, абы къыщинэмыщӏа, адыгэ муслъымэнхэри абы Мигьрадж, Исра уэ Мигьрадж жыдоӏэри, апхуэдэу дытопсэлъыхьыр. Мис абыхэм техуауикӏ аят лъапӏэхэри Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къэкӏуауэ апхуэдэу щытщ. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Мы жэщ лъапӏэм топсэлъыхьыр Исра уэ Мираджым. Субхьанэ ллэзи асра би абдихи лейлэн минэл мэсджидил хьэрам, лейлэн минэл мэсджидил хьэрам илэл мэсджидил акъсэ ллэзи баракна хьэулэху линурияху мин аятина, иннэху хуэ ссэмигьул басир. Садакъаллахул азим. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Меккэ, Мэдинэ къикӏыурэ, хьэрып щӏыналъэм къикӏыурэ мыдэкӏэ Фалестинэм, Мэсджидул Акъсам къызэрыкӏуар, абыкӏэ уэгум зэрызиӏэта щытыкӏэм зэрытепсэлъыхьыр. Алыхьым жиӏэмэ, пэжӏэ, дыпсэу дынэсым, Алыхьым жиӏэмэ, А жэщ лъапӏэми дытепсэлъыхьын, абы хьэлэмэту къэхъуа ӏуэхугъуэхэм дытепсэлъыхьын. Ауэ мыбдежым мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ, зэрыхиубыдам ипкъ иткӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, Мигьраджыр мис мыпхуэдэу лъапӏэныгъэ зэриӏэр. Абы псоми хуэмыдэу иджыри зэ гукъэкӏыж тщӏынщи, Тхьэм жиӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам Иджырей зэманым муслъымэнхэм пэжӏэ Аллаху Тэхьэлами унафэ ӏэмыр тхуищӏа, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэмик и хьэдис лъапӏэхэм и деж хуабжьу щытхъурэ къыхигъэща махуэм тхуэ дгъэзащӏэ етхьэкӏ нэмэз лъапӏэр. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэллэмыр пэжкъэ, абы теухуауэ жиӏащ, Нэмэзыр диным и пкъощ, жиӏэри тепсэлъыхьа. Нэмэзыр сэ си нэм и нурщ, жиӏэри тепсэлъыхьа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэмыр. Нтӏэ, мис ар къыщеха, муслъымэным фарзу къалэн къыщытхуищӏа жэщыр Аллаху Тэхьэлам мис а Мигьрадж жэщращ, нтӏэ. Нэмэзыр, нэмэзыр, нэмэзыр. Сэ сымуслъымэн жызыӏэ зы цӏыхум балигъыпӏэ иувауэ щыту щытмэ, ӏэмал имыӏэу нэщӏым хуэдэу нэмэзри игъэзэщӏэн хуей, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. ӏэджэ мыгъуэ щызэхэтх къохъур, пэжӏэ? Уей, сэ нэмэзри схуэмыщӏ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ нэщӏи сисыфыркъым, ауэ сэ си гур къабзэщ, сэ ахэр зыгъэзащӏэм нэхърэ сынэхъ муслъымэнщ жызыӏэхэми дрохьэлӏэр. Аращи, Муслъымэным и муслъымэнагъэр къэзыгъэлъагъуэ нэщэнэ нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэзрикӏ нэмэзращ, Алыхьым жиӏэмэ, нэмэзращ, нтӏэ. Пэж. Кӏуэ, наӏуэу, ерыщу, яру етауэ нэмэз щӏынукъым жомыӏэрэ, кӏуэ, щхьэхынагъэкӏэ къинэмыщӏакӏэрэ, нэмэзыр зэрыфарзыр, зэрыкъалэныр пщӏэрэ, умыщӏмэ, диным уикӏыркъым щхьэкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, джаурхэмикӏ нэмэз ящӏу щытыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, муслъымэну щытымрэ муслъымэну щымытымрэ зыхэзгъэкӏ ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ Тхьэм ещӏэрикӏ нэмэз ӏуэхугъуэращи, балигъыпӏэ диувауэ щыту щытмэ, мы нэмэз ӏуэхугъуэр ӏэщӏыб тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Аллаху Тэхьэлар пщыуэ, Дэ езы цӏыхур пщылӏу зыкъыщытлъытэж а уэкъты зэман дыдэр цӏыхум нэмэз щищӏым и деж Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зрита Аллаху Тэхьэлам, мис мыпхуэдизу зыщытхъуа нэмэз лъапӏэр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къыщеха жэщыр Ша, мис мы Рэджэб мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщращ, арикӏ зыхиубыдэр мис Рэджэб мазэращ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Алыхьым жиӏэмэ. Зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ, муслъымэным диныр имыгъэзэщӏэн щхьэкӏэрэ щхьэусыгъуэ къилъыхъуэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Хуэвгъэгъунщ. Уеблэмэ, мы дуней гъащӏэ кӏэщӏым и кӏуэцӏкӏэрэ диныр зэрыдгъэзэщӏэн щхьэусыгъуэ къэтлъыхъуэн хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мис мы мазэ лъапӏэр къыщынэблэгъам и деж, Рэджэб мазэр, Шабан мазэр, Рэмэдан мазэр къыщынэблэгъам и деж, Аллаху Тэхьэлам дугьа хуищӏу щыта. Абы фӏыщӏэ хуищӏу щыта икӏи Аллаху Тэхьэлам елъэӏурт мыпхуэдэу, Я Аллахьу зи закъуэ, уэ ди Тхьэу дипщ, мис мы Рэмэджэн, Рэджэб мазэмрэ Шабан мазэмрэ и лъапӏэныгъэр къытлъыгъэӏэс. и фӏыгъуэр къыдэт. Адэкӏэ Рэмэдан мазэм дынэсыну ди насып хэлъхьэ, ар насып тхуэщӏ я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам и бзэмкӏэ дэри Тхьэуэ закъуэм долъэӏурикӏ, Я Аллахьу зи закъуэ, мис насып тхуэпщӏащ аргуэру, дыкъэблэгъащ мис апхуэдэу, мис мы мазэ лъапӏищым, Рэджэб мазэм дыкъыхохьэр. Я Аллахьу зи закъуэ, мис Рэджэб мазэмрэ Шабан мазэмрэ зэрыхуэфащэм хуэдэу езыхьэкӏыну муслъымэн дыпщӏыну дынолъэӏу, я Рэбби. Адэкӏэ, адэкӏэ Рэмэдан мазэм дынэбгъэсыну, ари зэрыхуэфащэм хуэдэу етхьэкӏыну ди насыпыр хэплъхьэну дынолъэӏур, я Рэбби. Аращи, Тхьэуэ закъуэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и бзэ дахэмкӏэрэ мис мыпхуэдэу дэри дугьа хуэтщӏащ, инша Аллах. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис Нэху дыкъикӏым жыхуиӏэм хуэдэ, нэху дыкъикӏым жыхуиӏэм хуэдэ. Рэджэб мазэм пэублэ хуэтщӏыну мис апхуэдэу щытщ. Мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ тхуэлэжьынур? Сыт тхуэщӏэн псалъэм щхьэкӏэрэ? Псоми хуэмыдэу аргуэру зэ гукъэкӏыж щӏын. Псалъэм щхьэкӏэрэ е и узыншагъэм теухуауэ, е гъащӏэм теухуауэ, е къинэмыщӏахэм теухуауэ, Нэщӏым теухуауэ Рэмэдан мазэм мынэщӏыфауэ щӏыхуэ зытелъхэм, е сабий пӏыным теухуауэ, е цӏыхубз узым теухуауэ, къинэмыщӏахэм теухуауэ щхьэусыгъуэ ӏэджэ щыӏэщ. Нтӏэ, аращи, мис апхуэдэурэ нобэ къэсыхукӏэрэ зымынэщӏыжыфахэм псалъэм щхьэкӏэрэ, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы Рэджэбымрэ Шабанымрэ тедгъахуэрэ, Икӏи ди щӏыхуэхэр дыпшыныжу, икӏи мы Рэджэб мазэм, мы Шабан мазэм и хъугъуэфӏыгъуэм дыхэмыныжу, Алыхьым жиӏэмэ, мыпхуэдэу зы насып къыдэуэлӏауэ щытщ. Е. Щӏыхуэ ттемылъу щыту щытмикӏ, нэщӏ дисыжыну къинэмыщӏауэ, щӏыхуэ къыттемыхуауэ щыту щытмикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, хабзэ дахэщ икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ къигъэлъэгъуащ, мы мазэ лъапӏэхэр къыщынэблагъэм и деж Рэджэб мазэмикӏ зэрыхэнэщӏыхьар, е Шэӏбан мазэм псоми хуэмыдэу, Рэджэбым хуэмыдэу Шэӏбан мазэм куэдрэ зэрыхэнэщӏыхьар. Нети зэрыжытӏам хуэдэу, Хьэӏишэту ди анэм уеблэмэ и зэхуэдитӏыр нэщӏу щытащ жиӏэу апхуэдэу щытхъуащ Шэӏбан мазэмикӏ. Уеблэмэ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Шэӏбан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ уеблэмэ зэи мышхэжын хуэдэу къысщыхъурт, жи, зэикӏ. Зэи уеблэмэ, зэи зимыгъэнщӏыжын хуэдэу къысщыхъурт, жи, щышхэм и деж. Икӏи нэхъыбэ дыдэрэ зыхэнэщӏыкӏа мазэуи Шэӏбан мазэр къиӏуэтэжауэ щытщ. Арщхьэкӏэрэ, Шэӏбан мазэм дынэсыным Алыхьым жиӏэмэ иджыри зы мазэ псо дыпсэууэ щыту щытмэ, етхьэкӏыну Алыхьым жиӏэмэ диӏэщ Рэджэб мазэр. Рэджэб мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыжытӏам хуэдэу, нэщӏым теухуауэ щӏыхуэ зытелъхэм ди щӏыхуэхэр дыпшыныж хъунущ Алыхьым жиӏэмэ. Ниет щыттым и дежи а щӏыхуэ ттелъыр къыхэдгъэщу, Я Алыхьу зи закъуэ, сэ ниет сщӏыщ уэр папщӏэкӏэрэ сымынэщӏа Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ сымынэщӏа нэщӏхэр сынэщӏыжыну, жыпӏурэ, мис мыхэр жыпӏурэ уи гухэлъу, уи ниету зэрыщытыр къэбгъэнаӏуэурэ апхуэдэрэ унэщӏыжын Алыхьым жиӏэмэ. Рэмэдан мазэм теухуауэ щӏыхуэ зытемылъхэм Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэллэм зэрыжиӏам хуэдэу, ипэхэм щыщ, икухэм щыщ, икӏэхэм щыщ ухэнэщӏыхь хъунущ Алыхьым жиӏэмэ. Ипэхэм щыщ жыхуиӏар махуэ зыбжанэ, икури ахуэдэ, икӏэхэм и дежи апхуэдэ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, муслъымэным и гъащӏэм теухуауэ, и дунейм теухуауэ, зэрыхузэфӏэкӏым теухуауэ, ипэхэмкӏэрэ зы махуэ е зы махуэ зыбжанэ, икухэм и деж зы махуэ е зы махуэ зыбжанэ, Икӏэхэм и дежи зы махуэ е зы махуэ зыбжанэ хэнэщӏыхьу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа ди бегъымбар лъапӏэм жиӏэр аращ, Мазэ псор нэщӏ хуэдэу ирихьэкӏа хуэдэу псапэ иӏэнщ, жиӏэрикӏ. Плъагъурэ, Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум и щэджащагъым, Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум и инагъым моуэ зэ девгъэплъ, си къуэш лъапӏэхэ. Мазэ зы махуэ зыбжанэ, махуэ зыбжанэ, махуэ зыбжанэ донэщӏри, Аллаху Тэхьэлам и жумартагъым девгъэплъ, мазэ псо дынэщӏа хуэдэу псапэ къызэрыдитыну къыхегъэщыр. Аращи, мыхуэдэу щхьэусыгъуэ тщӏыурэ дыхэнэщӏыхь хъуну. Е псоми хуэмыдэу пэжкъэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэми и суннэ и хабзэ дахэхэм щыщ. Сыт ар? Блыщхьэ махуэхэмрэ махуэку махуэхэмрэ ухэнэщӏыхьынущ. Бегъымбар лъапӏэм и фӏэфӏу щыта си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Икӏи муслъымэным цӏыхум и узыншагъэм теухуауикӏ Алыхьым жиӏэмэ, нэщӏым сэбэпынагъ фейдэ ӏэджэ зэрыхэлъыр икӏи динмикӏ жеӏэ, икӏи узыншагъэм елэжь ди щӏэныгъэлӏхэми ди дохутырхэми къраӏуэ апхуэдэу щытщ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, мис мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, кӏуэ, илъэс псомкӏэрэ апхуэдэу тхуэмыщӏу щыту щытмикӏ, икӏи нэщӏ мазэ лъапӏэмикӏ зыдгъэхьэзыра хъунщ, Тхьэм жиӏэмэ. Мис мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, псалъэм щхьэкӏэрэ, блыщхьэ махуэхэр е махуэку махуэхэр хэднэщӏыхьу щыту щытмэ, абыикӏ Икӏи мы мазэ лъапӏэхэм дыхэнэщӏыхьауэ къикӏыу, икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэ дахэри дгъэзэщӏауэ щыту, псапэм и гущӏыӏуж псапэ жыхуэтӏэу Алыхьым жиӏэмэ, абыи псапэшхуэ къыдэкӏуэнущ, инша Аллах. Уеблэмэ, икӏи суннэ дгъэзэщӏауэ, икӏи дынэщӏауэ, икӏи дыхэнэщӏыхьауэ, Икӏи псоми хуэмыдэу, мис мы бгы къэуахэм хуэдэу псапэшхуэ къызэрыдлэжьынур, Алыхьым жиӏэмэ. Си къуэш лъапӏэхэ, гъэм и нэхъ гугъуехь дыдэхэр пэжӏэ блэкӏащ муслъымэным и дежкӏэрэ, альхьэмдулиллах, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏыр пэжӏэ, гъэмахуэ махуэм, гъэмахуэ шылэм, бадзэуэгъуэм пэжӏэ дынэщӏащ, нтӏэ, абы и гуащӏэгъуэр ди нэгу щӏэкӏащ. Ахэр тлъэгъуащ, нтӏэ, альхьэмдулиллах. Икӏи а махуэхэм и нэхъ кӏэщӏыгъуэ дыдэхэми мис Тхьэ лъапӏэм дыкъригъэхьэлӏащи, мис а махуэхэм и нэхъ кӏэщӏыгъуэ дыдэхэми дыхэнэщӏыхьыну насып къытхуищӏащ ди Тхьэ лъапӏэм. Аращи, мис а кӏыхь дыдэм псапэ къэтхьам хуэдэ къэпсу, мис мы иджырей зэманым мы гъэр махуэ кӏэщӏурэ зэрекӏуэкӏым и деж дызэрихьэлӏам ипкъ иткӏэрэ, мис щӏышылэм и деж, адэкӏэ мазаем и деж, адэкӏэ гъатхэпэм и деж, Алыхьым жиӏэмэ, пэжэ, махуэхэр апхуэдэу егъэлеяуэ мыхуабэу, егъэлеяуэ мыкӏыхь дыдэу дрихьэлӏэнущи, Ари Тхьэ лъапӏэм и жумартагъэм щыщ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏ. Мис мы мазэ лъапӏэхэм дыкъызэригъэсам ипкъ иткӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, тхузэфӏэкӏыу щыту щытмэ, кӏуэ, гъуэгу ӏэнатӏэ кӏыхьышхуэхэм дытемыувамэ, ди узыншагъэр пэлъэщу щыту щытмэ, Мы мазэхэр, мы мазэ лъапӏэхэр сытмикӏ ауэ дывмыгъэкӏуэд, сытмикӏ ауэ, къызэрыгуэкӏым хуэдэу дывмыгъэкӏуэд, Алыхьым жиӏэмэ. Фщӏэжкъэ, ди нэхъыжьхэр, пэжрэ, ди анэхэр, ди адэхэр, псоми хуэмыдэу ди анэшхуэхэр, ди адэшхуэхэр, ахэр зэрынэщӏу щытахэр моуэ зэ дигу къэдывгъэгъэкӏыжыт. Ахэр сытмикӏ ауэ нэщӏу щытахэкъым. Кӏуэ, Аллаху Тэхьэлам имыунафэу щыту щытмикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым имыхабзэу щытауэ щытмикӏ, имыунафэу щытауэ щытмикӏ. Пэжкъэ? Мазищыр зэкӏэлъыхьэужьрэ я нэщӏу щыта ди нэхъыжьыфӏхэм. Рэджэб мазэ къыщихьэм и дежым щыщӏадзэтикӏ, адэкӏэ Шэбан мазэри къыпащэтикӏ, адэкӏи нэщӏ мазэ лъапӏэ Рэмэдан мазэ лъапӏэри къыпащэу щыта. Мы мазищыр зэкӏэлъыхьэужьу ирахьэкӏыу щыта ди нэхъыжьыфӏхэм, псоми хуэмыдэу зэрыжыхуэтӏам хуэдэу, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм ядэтлъагъуу щыта мыр хуабжьу хабзэ дахэу. Щӏэупщӏэхэу, ефэндыхэм, имамхэм, диным техуауэ оторитэу щытхэм, авторитету щытхэм, пщӏэ-щхьэ зиӏэхэм хъыбархэр хурагъэхьу, хъыбархэр худагъэхьу. Пэжкъэ? Нэщӏ мазэ лъапӏэхэр, мазищ лъапӏэхэр къыщынэсыр сыт щыгъуэ, мыхэр къыщихьэр сыт щыгъуэ жаӏэу зэпымыу я гумрэ я псэмрэ абыкӏэ щыӏэу щыта. Икӏи Рэджэб мазэр къыщынэсым и деж щыщӏадзэтикӏ, Рэджэбрикӏ, Шабанрикӏ, Рэмэданрикӏ зэкӏэлъыхьэужь здрагъэхьэкӏыу щыта, здрахьэкӏыу щыта. Абы техуауикӏ, абы хуэфэщэн псапэи къалэжьу щыта си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, апхуэдэу унэщӏ хъуну жыпӏэу щыту щытмэ, Алхьэмдулиллах, хэгъэзыхьыныгъэ имыӏэрэ пэт, Узыншагъэрэ гъащӏэм теухуауэ упэлъэщыну щыту щытмэ, унэщӏмикӏ зэраныркъым, Алыхьым жиӏэмэ, псапэшхуэ иӏэщ. Рэджэбымрэ Шабанымрэ унэщӏрэ Рэмэдан мазэм ущынэсам и деж, Рэмэдан мазэр епхьэкӏыну и зэран къемыкӏыну щыту щытмэ, Мазитӏ зэкӏэлъыхьэужьу Алыхьым жиӏэмэ, унэщӏ хъунущ. Арщхьэкӏэрэ, Рэджэбымрэ Шабанымрэ унэщӏрэ нэщӏ мазэ лъапӏэм Рэмэданым ущынэсам и деж, уи къарур щӏихыну, Рэмэдан мазэм умынэщӏыфыну апхуэдэ зы шынагъэ къуиту щыту щытмэ, апщыгъуэм зэкӏэлъыхьэужьу Рэджэбри Шабанри унэщӏ хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мыхэм ухэнэщӏыхьынур псапэу аращ, Рэмэдан мазэм унэщӏыныр фарзу аращ. Нтӏэ, абы ипкъ иткӏэрэ фарзыр суннэмикӏ, нафилэ жыхуэтӏэ псапэхэмикӏ япэ иту къызэрыкӏуэм ипкъ иткӏэрэ, Алыхьым жиӏэмэ, апхуэдэ шынагъуэ иӏэу щыту щытмэ, Рэмэдан мазэм и хьэтыркӏэрэ мыхэр къыдогъанэ, Рэмэдан мазэм донэщӏ, Алыхьым жиӏэмэ. Иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, ди узыншагъэмрэ гъащӏэ ӏуэхукӏэрэ тхузыхуэгъакӏуэу щыту щытмэ, Рэджэбри Шабанри мазэ псор, мазитӏыр ипхыу, адэкӏэ Рэмэданым къыпыпщэ хъуну Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ, иджыри зэ жыдоӏэри, Рэджэбымрэ Шабанымрэ ущынэщӏам и деж, Рэмэдан мазэм умынэщӏыфыну шынагъэ къриту щыту щытмэ, апщыгъуэм унэщӏ хъунукъым, Тхьэм жиӏэмэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, фардыр псоми нэхърэ нэхъапэщ. Мазитӏыр зэкӏэлъыхьэужьу Дымынэщӏыфу щыту щытмикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу, тӏэкӏу дыхэнэщӏыхьурэ. Ди ӏэпкълъэпкъыр, ди псэр, ди психологиер нэщӏым, Рэмэдан мазэм хуэдгъэхьэзырурэ, Алыхьым жиӏэмэ, тӏэкӏу дыхэнэщӏыхьурэ етхьэкӏыу щыту щытмэ, абыикӏ псапэшхуэ иӏэщ, инша Аллах. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, мис, нэху дыкъикӏмэ, Рэджэб мазэм щӏыдодзэ жытӏащи, ныжэбэ, Алыхьым жиӏэмэ, нэху щыгъуэм и деж пщэдджыжь азэныр къэмыджэ ипэ, тӏэкӏу дышхэнуми сытынуми зыдгъэхьэзыру ниет ттыуэ, Алыхьым жиӏэмэ, я Аллахьу зи закъуэ, сэ гухэлъ сщӏащ, пщэдджыжь нэху сыкъикӏыу щыту щытмэ, нафилэ нэщӏу жыпӏэ хъуну е псапэ нэщӏу жыпӏэ хъуну е Рэджэб мазэм щыщ зы махуэми, махуитӏми, махуищми, махуэ дапщэ ухуеймикӏ, нтӏэ, уи гухэлъым, уи ниетым къыхэбгъэщурэ, Алыхьым жиӏэмэ, ниет птырэ, пщыхьэщхьэм и дей азэн джэхукӏэрэ унэщӏурэ епхьэкӏ хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мыбыхэм и хъугъуэфӏыгъуэм зыхэдывмыгъэныж, си къуэш лъапӏэхэ. Уеблэмэ, пэжӏэ, адыгэбзэкӏэ адыгэм зэрыжытӏэм хуэдэу, нэху мыщу жэщ мэхъу жыхуэтӏэм хуэдэу, пэжӏэ, махуэр мыпхуэдиз хъужура, егъэлеяуэ кӏэщӏщи, дынэщӏыфу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, пщэдей Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж, Къемэт махуэм и деж, бгы къэуауэ псапэхэм дызэрихьэлӏэжынумикӏ шэч къытедывмыгъэхьэр, Алыхьым жиӏэмэ. Нэгъуэщӏ мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ хэпщӏыхь хъун псалъэм ипкъ иткӏэрэ, пэжа? Нэщӏын ӏуэхур жытӏа, псапэ нэщӏ. Тхузэфӏэкӏыхукӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, дывгъэнэщӏ, псапэшхуэ иӏэщ. Абы къыщинэмыщӏа, нэмэз уэкътитхум къыщинэмыщӏа, джумгьа нэмэзым къыщинэмыщӏа, фарзу суннэу щыту нэмэзхэм къыщинэмыщӏа, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Куэдым нэмэз щӏыхуэхэр ттелъыр. Аращи, ди нэмэз щӏыхуэхэр зэрытхэдгъэщӏын яужь дивгъэт Алыхьым жиӏэмэ. Мыпхуэдэ жызыӏэхэри къыхокӏыр. Игъуэ нэсащи, ари жысӏэн. Умынэщӏа нэщӏы нэмэзым пшыныж иӏэкъым жызыӏэхэри щыӏэщ. Арщхьэкӏэрэ апхуэдэу щытыркъым. Умынэщӏа нэмэзхэм пшыныж иӏэщ. Нтӏэ, ар щӏыхуэщ. Нтӏэ. Умуслъымэну зыкъэплъытэжарэ Уи нэмэзыр умыщӏауэ щыту щытмэ, абы щӏыхуэ иӏэщи, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыпхузэфӏэкӏкӏэрэ дыпшыныжыну ди къалэнщ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, щӏыхуэу ди пщэм къалэну дэлъщ абы ипкъ иткӏэрэ. Нтӏэ. Щӏыхуэр бгъэткӏун щхьэкӏэрэ сыт пщӏэн хуейр? Упшыныжын хуей. Щӏыхуэр бгъэткӏун щхьэкӏэрэ щӏыхуэр упшыныжын хуейщ. Аращи, Нэмэзрикӏ нэщӏым хуэдэу Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэрэ щӏыхуэу дэ ди пщэм къалэну дэлъщи, ар зэрыдгъэкӏуэдыфынур, зэрыдгъэткӏуфыну щытыкӏэр тщӏыуэ щытмэ, дыпшыныжу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, нэмэз щӏыхуэм зэмани уэкъти иӏэркъым. Зэман уиӏэмэ, укъикӏыу щыту щытмэ, Пщэдджыжьым и деж щыщӏэдзи Алыхьым жиӏэмэ, умэхыхукӏэрэ жыхуиӏэм хуэдэу, нэмэз уэкътитхум щыщи упшыныж хъунущ. Щыпшыныжым и деж и фарз къудейхэр допшыныж, Алыхьым жиӏэмэ, мыдэкӏэ Хьэнэфий мэзхьэбымкӏэрэ уэтырэр уаджибу къелъытэри, уаджибри и гъусэу дыдопшыныж Алыхьым жиӏэмэ. Мыбыхэм къыщинэмыщӏа, псапэ нэмэз, псапэ нэмэз, нтӏэ. Нэмэз ӏуэхум техуауэ Аллаху Тэхьэлам и деж лэжьыгъэ куэд диӏарэт, лэжьыгъэ куэд диӏарэт. Аллаху Тэхьэлам щхьэщэ хуэщӏын ӏуэхум техуауэ. Рукуӏым куэдрэ дыкӏуарэт, сэждэм куэдрэ дыкӏуарэт Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм дыщихьэжам и деж сыту ӏей дыдэу, сыту фӏы дыдэу дыщыгуфӏыкӏыжынут дэхэр мис абы, мис абы. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэмэзыр зэрыжытӏам хуэдэу, псоми хуэмыдэу хьэлэмэту зы псапэшхуэ иӏэщ. Аращи, псапэ нэмэз зэрытхузэфӏэкӏым хуэдизкӏэрэ дывгъэщӏ Алыхьым жиӏэмэ. Муслъымэну икӏи суннэу щытщ хабзэу зыхэтлъхьами фӏы дыдэт. Кӏуэ, жейр ӏэфӏщ пэж жытӏэнщи, жэщым укъэтэджурэ тэхьэджуд нэмэз жыхуэтӏэр пэжӏэ пщӏыныр. Псапэ нэмэзхэм абы нэхърэ нэхъ ипэ ищын щыӏэркъым жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдизу лъапӏэ дыдэщ. Тэхьэджуд нэмэзыр. Мис, дывгъэныкъуакъуэ Алыхьым жиӏэмэ, мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ тэхьэджудхэр блэдмыгъэкӏыну яужь дивгъэтыр Алыхьым жиӏэмэ. Зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, хэт ищӏэрэ, мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ тэхьэджудыр дыкъэтэджу ерыщагъкӏэрэ дгъэзащӏэу щыту щытмэ, хьэлу къытхуинэнщи, мы мазэхэр блэкӏа иужьи, хэт ищӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, жэщ къэсыхукӏэрэ дыкъэтэджу хьэлу къытхуинэнкӏэри мэхъур тэхьэджудым. Абы къыщинэмыщӏа, зэмани уэкъти имыӏэу псапэ нэмэз пщӏы хъуну, махуэм и кӏуэцӏкӏэри, шэджагъуэ нэужьми, ахъшэм нэужьми, жэсы нэужьми, зэрыжытӏам хуэдэу, жэщым и кӏыхьагъкӏи жыхуиӏэм хуэдэу Алыхьым жиӏэмэ, зэманрэ уэкътрэ къытхудэхуэхукӏэрэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ нэмэз, нэмэз, нэмэзым яужь дивгъэт. Щӏыхуэ зытелъхэм нэхъыбэм щӏыхуэ нэмэзыр япэ ирдгъэщу, Щӏыхуэ птелъу щыту щытми, псапэ нэмэзхэри пщӏы хъуну Алыхьым жиӏэмэ аращи, ахэм яужь дивгъэтыр инша Аллах. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж псори кърахьэлӏэну цӏыхум илэжьа гуэныхьри псапэри зы къэмынэу. Мис абдежым нэмэз ӏуэхум теухуауэ, нэщӏ ӏуэхум теухуауэ, муслъымэным игъэзэщӏапхъэ къалэнхэм теухуауэ пэжӏэ дызэрыщыгуфӏыкӏыжын фарз къалэнхэр, псоми хуэмыдэу нэмэзым теухуа ӏуэхугъуэр, Алыхьым жиӏэмэ. Фарз нэмэзхэр ябжыну, иримыкъурэ, суннэм щыщ ябжыну, иримыкъурэ, псапэ нэмэзу тщӏахэр ябжыну, фарзым пагъэкӏуэн ипкъ иткӏэрэ плъагъурэ. Аращи, мис мы махуэ лъапӏэхэм, мис мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, псоми хуэмыдэу дызэрыпщылӏыр къэдывгъэщӏэж, зы пщы зэрыщыӏэр Аллаху Тэхьэлам дызэрыхуэпщылӏын хуейр дигу къэдывгъэгъэкӏыжи, пщылӏыныгъэм и нэхъ нэщэнэ дахэ дыдэрикӏ нэмэзрауэ зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыхъукӏэрэ дынэщӏу, зэрыхъукӏэрэ нэмэзхэр тщӏыурэ, мис мыпхуэдэурэ едывгъэхьэкӏрэ Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ сыт хуэдэ къалэн бгъэзащӏэ хъун, си къуэшхэ, си шыпхъухэ жыпӏэу щыту щытмэ, псапэр куэдрэ дывгъэлэжь, псапэр. Хэт сыт хузэфӏэкӏыу щыту щытмикӏ, тхьэмыщкӏэ зимыӏэ зыри диӏэркъым, пэжыӏэ. Е гугъуехь уи гъащӏэм теухуауэ, псэукӏэм теухуауэ, ныбэм теухуауэ, узыншагъэм теухуауэ, гъуэгу ӏэнатӏэм теухуауэ, дунейм теухуауэ, гугъуехь зыгуэрэ здыщымыӏэ зы щӏыпӏэ зыри щыӏэкъыми, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, псапэр куэду дывгъэлэжь, псапэр куэду дывгъэлэжь, Алыхьым жиӏэмэ. Сыт мыбы муслъымэныр, сыт мыбы адыгэр дызэреджэр жыпӏэу щыту щытмэ, сэдэкъэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэращ, сэдэкъэ. Сэдэкъэр сытым хуэдэу лэжьыгъэ дахэ. Аллаху Тэхьэлами и гур къэпхьэхыну, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэмик и щытхъур къриблэжьыну, хьэлэмэту гъэщӏэгъуэну зы лэжьыгъэщ сэдэкъэ ӏуэхугъуэр. Хьэлэмэту зы ӏуэхугъуэщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэмри куэдрэ щытхъуа сэдэкъэ ӏуэхум, псоми хуэмыдэу. Муслъымэным сэджытыр итын хуей шэч хэмылъу. Ар муслъымэн къулейм и къалэнщ. Муслъымэным муслъымэн къулейр игъэунэхун папщӏэкӏэрэ, тхьэмыщкӏэм и мылъкур къулейм и мылъкум и гъусэу къригъэкӏуа ӏуэхугъуэра сэджытыр. Укъулей, муслъымэну зыкъэплъытэжрэ? Ухуейми ухуэмейми хэчытӏыпхъэр хэтыкӏын хуейуэ щытщи, тын хуей. Ауэ сэдэкъэр ахуэдэкъым. Сэдэкъэр цӏыхум езым и гумрэ и псэмрэ къыбгъэдэкӏыу ищӏэ лэжьыгъэ жиӏэу аращ. Хэгъэзыхьыныгъэ щыӏэкъым. Аллаху Тэхьэлам дрихулӏауэ, еуэт, мы ӏуэхур, мы лэжьыгъэр лэжь жиӏэу дызриубыдылӏа ӏуэхугъуэу щытыркъым сэдэкъэр. Ар муслъымэным и гумрэ и псэмрэ къыбгъэдэкӏыу езыр арэзыу, Аллаху Тэхьэлар арэзы ищӏын папщӏэкӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, абы и ӏэщхьэб лъапӏэхэм хуэфэщэн хъун папщӏэкӏэрэ муслъымэным игъэлэ, игъэзащӏэ къалэн дахэу аращ сэдэкъэр. Аращи, сыт дгъэзэщӏэну жыпӏэмэ, мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, И куэдагъымрэ и мащӏагъымрэ демыплъу, и инагъымрэ и цӏыкӏуагъымрэ демыплъу, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ гугъэ щыӏэщ, муслъымэным зы псапэ ищӏамэ, ар куэдкӏэ, куэдкӏэ бэгъуэну. Аращи, зэрыхъукӏэрэ сэдэкъэр куэдурэ дывгъэгуэш. Адрей мазэхэм хуэмыдэу сыт щыгъуи пты хъуну, бугуэш хъунущ, ауэ адрей илъэс, адрей мазэхэм хуэмыдэу мис мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ ди жумартагъыр нэхъыбэу къэдвгъэгъэлъагъуэ. Ди жумартагъыр япэ идвгъэгъэщ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращикӏ, зыхэдывмыгъэкӏыж мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ лэжьын хуей сэдэкъэ ӏуэхугъуэхэмикӏ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр сэдэкъэр куэду зытхэм щытхъуащ, зытхэм щытхъуащ бегъымбар лъапӏэр. Цӏыху жумартым щытхъуащ ди бегъымбар дахэр. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэламикӏ фӏыуэ илъэгъуащ, бегъымбармикӏ фӏыуэ илъэгъуащ. Уеблэмэ цӏыхухэмикӏ фӏыуэ ялъагъу цӏыху жумартыр. Аращикӏ, ди жумартыгъэр Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ едгъабэу, нэхъ тедгъакӏуэу дыщытын хуейуэ аращ. Сыт щыгъуикӏ, ауэ мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ тӏэкӏу нэхъ дызыхуэсакъын хуейуэ аращ. Жиӏакъэ апхуэдэу Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Уа мусульмэнхэ! Ахърэтым фымыкӏуэ ипэ, фэ фи япэ зыгуэрэхэр евгъэхь, жиӏэри тепсэлъыхьа. Мыбыикӏ дытепсэлъыхьауэ щыта мыпхуэдэу къыхигъэщу. Япэ дыдэ джумхьа нэмэзу иригъэкӏуэкӏам и деж щытепсэлъыхьа Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр сэдэкъэ ӏуэхугъуэм щытепсэлъыхьа сэдэкъэм. Фэ ахърэтым фымыкӏуэ ипэ, фэ фи япэ зыгуэрхэр вгъакӏуэ, жиӏэри тепсэлъыхьащ мис апхуэдэу. Сыт дгъэкӏуэнур ахърэтым дэ ди япэ? Мис псапэ ӏуэхугъуэ. Сэдэкъэ ӏуэхугъуэ. Мис мы ди ӏэдакъэдэщӏхэращ, щӏэкӏхэращ дгъэкӏуэн хуейр. Сыт тхузэфӏэкӏмикӏ? Куэд тхузэфӏэкӏмэ куэду, мащӏэу тхузэфӏэкӏмэ мащӏэу, ину тхузэфӏэкӏым ину, цӏыкӏуу тхузэфӏэкӏым цӏыкӏуу. Мыр зэлъытар сэдэкъэ ӏуэхугъуэр инагъраӏым, цӏыхум и гум, и псэм, и арэзыныгъэмкӏэрэ къыбгъэдэкӏыу и ниетым елъытауэ аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Пщӏэнукъым, зы гуу, зы жэм птын, хэт ищӏэрэ, зы джэдыкӏэ птын, джэдыкӏэм и псапэр нэхъыбэ хъункӏэри мэхъу, пщӏэнукъым ар зэрихь щытыкӏэр. Аращи, мыр мащӏэщ жытӏэу псапэ тщӏын ӏуэхугъуэр къэдгъэнэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Дэ дыдейкӏэ мащӏэ хъункӏэри мэхъур, ауэ тщӏэнукъым а дакъикъэм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и гур къызэрытхьэхунум, къызэрыдэтхьэхынум. Уеблэмэ, уеблэмэ а мащӏэу къытщыхъуу длэжьа сэдэкъэм ди гъащӏэ псокӏэрэ длэжьа ди псапэу хъуар лъэныкъуэ иригъэкӏуэтынкӏэри мэхъур. А сэдэкъэ длэжьам Аллаху Тэхьэлам и гуапэныгъэр къридлэжьу жэнэт лъапӏэмкӏэрэ дригъэгуфӏэнкӏэри мэхъур. Плъагъурэ? Аращи, мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ жумарту дыщытын хуей. Псапэр куэду длэжьу дыщытын хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ, псапэр куэду длэжьу дыщытын хуейщ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэми зэрыжиӏауэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, ахърэтымкӏэрэ, къемэт махуэмкӏэрэ, ди псалъалъэмкӏэрэ куэду псапэр из тщӏыуэ, мис апхуэдэурэ Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм декӏуэлӏэжын хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ. Зы цӏыкӏу дымыгъуэту щыту щытмикӏ, хъурмэ ныкъуэ жиӏа Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм, хъурмэ тэмыр. Нтӏэ, финик ныкъуэ псапэу фты, жиӏэри апхуэдэу тепсэлъыхьа. Ари пхузэфӏэмыкӏрэ? Зы сабий зеиншэ, зы цӏыху, зы псалъэ дахэ жиӏэ уи ӏэр и щхьэ дэлъхьэ, жиӏэри мыпхуэдэу тепсэлъыхьа. Зы цӏыкӏу тхузэфӏэмыкӏрэ? Ди нэкӏур зэӏухауэ цӏыхум уахэтыныр, цӏыхум бзаджэ жомыӏэу, цӏыхум дахэ жепӏэу уахэтынур, уэлэхьи, мыри сэдэкъэм, плъагъурэ, нтӏэ. Аращи, сэдэкъэ блэжьыну куэд ухуейркъым, куэд ухуейркъым. Уи быным щхьэкӏэрэ, уи унагъуэм щхьэкӏэрэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ дахэ умылэжьу щыту щытми, ари сэдэкъэщ. Пщӏантӏэм укъыдэкӏарэ куэбжэ зэӏупхарэ гъуэгущӏыӏум и деж ауэ зы куэншыб е зы мывэ зыгуэрэ зы хъурей лъэныкъуэкӏэ епхьэкӏауэ щыту щытмэ, ари сэдэкъэщ плъагъурэ. Сэдэкъэм щӏыкӏэ щытыкӏэ иӏэкъым. Сыт хуэдэ и лъэныкъуэкӏэри Алыхьым жиӏэмэ, сэдэкъэ къыпхуэлэжьыну, псапэ къыпхуэлэжьыну. Уеблэмэ, зы цӏыху зы чэнджэщ дахэ ептамэ, ари сэдэкъэщ плъагъурэ. Илахи, я Рэбби, сэдэкъэ блэжьыну сытым хуэдэу тынш, сытым хуэдэу тынш. Мыр зи тыншыгъэ къалэныр дгъэзэщӏэну иджыри дызэжьэр сыт? Алыхьым жиӏэмэ, мы упщӏэр езыхэм зэдывгъэтыж. Къемэт махуэм и деж цӏыхур дунейм ехыжа иужь лъэӏуэнущ, лъэӏуэнущ. Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ. Къемэт махуэм и деж сэдэкъэм хьэлъагъыу иӏэр, дахагъыу иӏэр, хъугъуэфӏыгъуэу иӏэр къызыгурыӏуа цӏыхум жи къемэт махуэм ахърэтым и деж Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ, Я Рэбби, я Аллах! Уэ ди Тхьэ закъуэ, уэ си Тхьэ дыщэ, уэ сызыхуэпщылӏ си Тхьэ закъуэ, си Аллах! Дунейм сыгъэкӏуэж, жиӏэнущ, дунейм. Сыт ягъэ кӏын? Дунейм сыгъэгъэзэжикӏ, абы лэжьыгъэ дахэхэр щызгъэлэжь, абы сэдэкъэхэр щызгъэлэжьи, щӏэрыщӏэу си псэ хэхи ахърэтым сыкъэгъэкӏуэж, жиӏэнурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ, жи цӏыхур, елъэӏунущ, пэжа? Ауэдизу мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ сэдэкъэ ӏуэхугъуэр. Аращи, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм и деж дыщымыукӏытэжын папщӏэкӏэрэ, дыщымыукӏытэжын папщӏэкӏэрэ, сыт щыгъуи муслъымэным хуэдэу, цӏыхум хуэдэу дунейм дытетын хуей, ауэ мы мазэ лъапӏэхэм и деж зы тӏэкӏу къыхэдгъэщу, зы тӏэкӏу япэ идгъэщу дызэрыщытын зэрыхуейри зыщыдывмыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэмэ. Мис псапэ блэжьын жыпӏэмэ, сыт и лъэныкъуэкӏэри псапэ зэрыдлэжьын ӏуэхугъуэ защӏэщи, Алыхьым жиӏэмэ, мис абыхэм хущӏэкъуу дыщывгъэт, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, сыт блэжь хъун, сыт блэжь мыхъунур? Дугьа пщӏын, дугьа. Аллаху Тэхьэлам и жумартагъым къыбгъэдэкӏыурэ мы мазэ лъапӏэхэр къыщӏыдитар, мы жэщ лъапӏэхэр къыщӏыдитар ди Тхьэ закъуэм, Рэгъаиб жэщыр, Бэраӏэт жэщыр, Мирадж жэщыр, Къэдр жэщыр, Мэрем пшыхьэр, Гьид махуэм и пщыхьэщхьэр плъагъурэ, мыхэр зы къэмынэу жэщ лъапӏэхэр, пщыхьэщхьэ лъапӏэхэм ящыщу сыт щыт плъагъурэ мыхэр? Аращи, мыхэр зы къэмынэу къызыбгъэдэкӏыжыр Аллаху Тэхьэлам и жумартагъращ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъу дахэращ. Щхьэусыгъуэ къыдет. Сыт щыгъуи дегъэунэху, ауэ аргуэру дегъэунэху Аллаху Тэхьэлам. Мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мы жэщ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ плъагъурэ. Мыпхуэдэ ӏэмал къыдет. Зыкъащӏэжыну пӏэрэ? жеӏэрикӏ. Адыгэр абы пэжӏэ? Жыдоӏэ. Ичрам къихьыжыну пӏэрэ? Жеӏэрикӏ. Аллаху Тэхьэлар къыдожьэ, жеӏэрикӏ. Е аргуэру адыгэм хьэлэмэту хабзэу диӏэ пэжӏэ? Зы цӏыхур щыуарэ къыщигъэзэжыным и деж адыгэм аргуэру псалъэжьу диӏэ. Къэзгъэзэжыр Алыхьым ещтэж, жыдоӏэрикӏ. Къэзгъэзэжыр Тхьэм ещтэж, жыдоӏэри. Плъагъурэ мыри гъэгъуныгъэм теухуауэ аращ. Аращи, псоми хуэмыдэу мис мы жэщ лъапӏэхэм и деж, мис мы махуэ лъапӏэхэм и деж, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, хэт гуэныхь зимыӏэу дунейм дытетыр? Хэт щӏэпхъаджагъэ зыгуэрэ бгъэдэмылъу къуэмылъу мы дунейм дытетыр? Хэт апхуэдэу дыщыӏэр? Псоми зыгуэрэ диӏэщ. Наӏуэу щытмикӏ, гъэпщкӏуауэ щытмикӏ, мащӏэми, куэдми, инми, цӏыкӏуми, зы гуэныхь, зы лажьэ, зыгуэрэ зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Хэтым анэм техуауэ, адэм техуауэ, къыдалъхуахэм техуауэ, къуэшым техуауэ, шыпхъум техуауэ, гъунэгъум техуауэ, ӏыхьлым, благъэм, сщӏэ мыгъуэрэ, былыму диӏэхэм, мылъку диӏэхэм, Аллаху Тэхьэлам къыдипэсахэм техуауэ, дызыхэт лъэпкъым, дыщыпсэу къэралым, дызэрылъ хэкум, сщӏэ мыгъуэрэ, дыздэлажьэхэм ущыуэнрикӏ мыхуэдизщ зыгуэрэм и жыӏэкӏыу. Нтӏэ, аращи, зыгуэрэ зимылажьэ зыри дыщыӏыркъым, зыгуэрэ зыкъуэмылъ зыри дыщыӏыркъым. Абы ипкъ иткӏэрэ Аллаху Тэхьэлам куэду дугьа хуэтщӏын хуей, куэду. Дызэрыщӏэгъуэжар къэдгъэлъагъуэу ди гумкӏэ, ди псэмкӏэ, ди гъащӏэмкӏэ, ди лэжьыгъэмкӏэрэ дызэрыщӏэгъуэжар къэтлъагъуэ, наӏуэ тщӏыу Аллаху Тэхьэлам делъэӏун хуейщ, делъэӏун хуейщ. Тщӏа гуэныхьхэр къытхуигъэгъуну. Ди гъунэгъум декъуэншэкӏа, лей тедгъэхьа. Декӏуэкӏыу къытхуэгъэгъу жетӏэну ди къалэнщ. Анэм техуауэ, адэм техуауэ, абыхэм я хьэкъыр тхуэпшыныну зэи щытыркъым, ауэ зыгуэрэкӏэ, зыгуэрэкӏэ, зыгуэрэкӏэ я гум деуауэ щыту щытмэ, дабгъэдыхьэн хуей къытхуагъэгъун папщӏэкӏэрэ, е лэжьыгъэ ӏуэхукӏэрэ, е унагъуэ ӏуэхукӏэрэ, е щхьэгъусэм, е быным къинэмыщӏа, плъагъурэ, нтӏэ, гуэныхь къызэрытхьын защӏэщ зы къэмынэу, е мылъку ӏуэхукӏэрэ. Аращи, дабгъэдыхьэн хуей, къытхуагъэгъуну делъэӏун хуей. Нтӏэ, мис мы мазэ лъапӏэхэр, мис мы жэщ лъапӏэхэр, мис мы махуэ лъапӏэхэр, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, зэрыхъукӏэрэ сытмикӏауэ исраф дымыщӏу къэдгъэсэбэпу, исраф дымыщӏу къэдгъэсэбэпу, муслъымэным зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏын хуейуэ ди къалэну мис апхуэдэу щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мы мазэ лъапӏэхэр сытмикӏауэ дывмыгъэкӏуэд. Псалъэм щхьэкӏэрэ бынхэр диӏэ, къуэрылъху пхъурылъхухэр диӏэ. Иджыри балигъыпӏэ дыдэ имыувауэ, хэтрикӏ иувэн къудейуэ щыту. Хэтмикӏ мис мы гъэм Рэмэдан мазэр фарзу къалэн яхуэхъу. Апхуэдэхэри диӏэщ ди щӏэблэм щыщу. Абыхэми яхуэдгъэдахэу, плъагъурэ, нэщӏ мазэ лъапӏэмикӏ зыхуагъэхьэзыру Мы Рэджэб мазэм, мы Шэгьбан мазэм тӏэкӏу хэдгъэнэщӏыхьурэ ахэр щхьэкӏэ, акъылкӏэ, ахэр ӏэпкълъэпкъкӏэ хуэдгъэпсыну, нэщӏ мазэ лъапӏэм хуэдгъэхьэзырыну егъэлеяуэ ӏэмал дахэщикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэмикӏ быдэу девгъэгупсыс зэ. Аращикӏ, мы жэщ лъапӏэхэм и деж, махуэ лъапӏэхэм и деж зэрыжытӏам хуэдэу, муслъымэным и дежкӏэрэ Злэжьарэт жиӏэу щыту щытмэ, лэжьыгъэ куэд щыӏэщ, аращи, зылэжьыфын, абы пэлъэщыфын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы жэщ лъапӏэхэм и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ Хьэӏишэту ди анэр еупщӏащ, жиӏа бегъымбар лъапӏэм. Я Расулаллах, мы жэщ лъапӏэхэр сытым хуэдэуи лъапӏэу къызжепӏа? Сыт сэ мы жэщ лъапӏэхэм и дежкӏэрэ сыт хуэдэ къалэн згъэзащӏэ хъунур? жиӏэу сыщӏэупщӏэм щыгъуэ, Уэ Хьэӏишэт, Аишэ, дугьа куэду щӏы, дугьа куэду щӏы, Аллаху Тэхьэлам елъэӏу, жиӏэри къыжриӏащ, плъагъурэ. Уеблэмэ, зэрелъэӏуну щытыкӏэри къыжриӏащ. Я Аллахьу зи закъуэ, уэ гъэгъуныгъэ пхэлъщ, хуэбгъэгъунуи фӏыуэ болъагъу, я Аллахьу зи закъуэ, сэри си гуэныхьыр къысхуэгъэгъу, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏу мыпхуэдэурэ, жиӏэрикӏ жриӏащ. Аращикӏ, зэрыжытӏащи, гъащӏэм техуауэ, диным техуауэ, мыфакъырэр хэт? Мыфакъырэр хэт? Псори дытхьэмыщкӏэ, псори дыфакъырэ. Аращи, ди тхьэмыщкӏагъэмрэ ди факъырагъэмрэ деплъу Аллаху Тэхьэлам ди гур хуэдгъэзэн, ди гъащӏэр хуэдгъэзэн хуейуэ ара? Нтӏэ. Уеблэмэ, ди нэпсхэр щӏэдутхыукӏрэ мис мыпхуэдэурэ Тхьэ лъапӏэм делъэӏун хуей, длэжьа гуэныхьэм техуауэ. Нтӏэ. Зэрыжытӏам хуэдэу, ӏэджэ, ӏэджэ щытыкӏэ, ӏэджэ, ӏэджэ щӏыпӏэхэм и деж гуэныхь къыщыдлэжьагъэнкӏэри мэхъури, Аллаху Тэхьэлам ди гуэныхьхэр къытхуигъэгъуну долъэӏур. Си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр, мис аргуэру зэ и кӏэ дынэблэгъащ. Куэд упсалъэмэ, щыуагъэ гуэри пӏэщӏэкӏынкӏэри мэхъури, зыгуэркӏэ тхуэмыфэщэн зыгуэрэ къыджьэдэкӏауэ щыту щытмикӏ, сэри фэ сыныволъэӏу къысхуэвгъэгъуну, псом япэрауэ Аллаху Тэхьэламикӏ къысхуигъэгъуну, фэ ныщхьэбэ къыдэдэӏуадаӏэми, адэкӏэ къыдэдэӏуэнухэмикӏ къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур, Алыхьым жиӏэмэ. Аращикӏ, зи унагъуэ зыгуэрэ зыщӏэмыкӏа зыри дыщыӏыркъым, дяпэ имыща. Дыкъызыхэкӏа лъэпкъхэм техуауэ, ди анэшхуэ, ди адэшхуэ, ди анэ, ди адэ, къыддалъхуа, ди адэм и лъэныкъуэ, ди анэм и лъэныкъуэ, дыкъызыхэкӏахэм щыщу ахърэтым мыкӏуа зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Аращикӏ, мис мы жэщ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам дэри дугьа худощӏ, Аллаху Тэхьэлам долъэӏурикӏ, Я Аллахьу зи закъуэ! Мис а дэ къыдэпхауэ, дэ къыдэлъытахэм ящыщу, ди анэ, ди адэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ къыддалъхуа ди къуэш, ди шыпхъу, абыхэм я бын, я быным я быныжхэм щыщу, я щхьэгъусэхэм, я ӏыхьлыхэм, я благъэхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэ, ахэр къызыхэкӏыжахэм щыщу, ахърэтым кӏуахэм, Я Рэбби, я Аллахь, гущӏэгъу къахуэщӏи, я ахърэтыр дахэ пщӏыну донолъэӏур. Я мащэр нур пщӏыну дынолъэӏур. Ахърэтымкӏэрэ къомыгъэукӏытэжхэ, я Рэбби, я Аллахь. Абы къыщинэмыщӏа, мис мы къедбжэкӏахэм щыщу дунейм иджыри тетхэу щыту щытмэ, ди адэ, ди анэ, къыддалъхуа ди къуэш, ди шыпхъу, ди къуэрылъху, ди пхъурылъху, абыхэм я бын, я быныжхэм я быныж, ди адэ, ди анэ, ди анэшхуэ, Ди адэшхуэ, ахэри къэзылъхужахэм щыщу дунейм тетхэмикӏ, ди ӏыхьлыхэм, ди благъэхэм, ди гъунэгъухэм, дыздэлажьэхэм сэлам зэтхауэ, ди нэӏум къиплъауэ, и нэкӏум диплъауэ, дызэрыщӏауэ, дызэрылъытауэ дунейм тетхэмикӏ, я Аллахьу зи закъуэ, псоми хуэмыдэу узыншагъэ быдэ, Хъейр, берычэт, ӏэфӏагъэ, адыгагъэ, хабзэ, нэмыс, мамырагъэ, ӏиман, ислъам, ихьсан, хугъуэ, фӏыгъуэ, берычэт къытхэплъхьэну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ, тхуэмыфащэу щыту щытмикӏ. Аращикӏ, сэлам гуапэ фызохыжхэ, жэщыфӏ Тхьэ лъапӏэм къывитхэ, гуфӏэгъуэкӏэ, фӏыкӏэ, зэпсэлъэнрэ зыхуэзэнрэ зэхъуэхъунрэ Аллаху Тэхьэлам дищӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Сэламу алейкум.